Je me souviens des essais de voiture avec mon oncle, quand il disait, avant de rouler pied au plancher sur la nationale toute droite, on va voir ce qu'elle a dans le ventre. Je me souviens quand il m'emmenait à l'école le matin, ce bureau de tabac, avec un panneau pour la loterie des gueules cassées, le mystère que c'était de ce mot interdit s'étalant sur la vitrine. Je me souviens qu'on écoutait Cocaïne, repris par Clapton, sans en comprendre les paroles. Je me souviens que mon père allait parfois boire un coup le vendredi soir après l'usine, dans un bistrot qu'il avait surnommé le chat crevé. Je me souviens des surnoms qu'il donnait à ses collègues. Le chien, l'évêque, Zorro, l'horloge. Il y en avait d'autres. Je me souviens qu'il surnommait un client de la station la Seille, un gars qui avait un ventre énorme à cause de la bière. Je me souviens qu'il était chaque fois fin sous quand il venait faire le plein, et qu'il prétextait d'avoir oublié ses lunettes pour que je remplisse le chèque. Je me souviens de ces gars qui demandaient 45 francs de super et faisaient un chèque de 50. Avec la différence, ils allaient boire des coups en cachette de leurs femmes. Je me souviens de la surprise d'avoir lu le mot seille dans un Linkipit de Faulkner, traduit par Coindreau. La langue vieille qui avait cours dans la famille pouvait donc s'inscrire sur une page. Je me souviens des débats pour savoir si Lynyrd Skynyrd était un groupe raciste ou pas. Je me souviens des cours où on écoutait Dark Side of the Moon pendant qu'on dessinait. Le prof installait la platine sur l'estrade, les deux petites enceintes de chaque côté. Je me souviens de l'odeur de poussière et de renfermé chaque lundi matin quand je rentrais dans la chambre universitaire. Je me souviens d'avoir paniqué parce que je n'arrivais pas à ouvrir la porte de ma chambre universitaire, d'avoir insisté, avant de me rendre compte que je m'étais trompé d'étage. Un apprentissage de l'uniformité.